Baa tu? Sanang bana ati den kini, Miang. Ha, baa tu? Sanang dakek den jo cewek ah. Ah, lai rancak cewek ah. Ang caliak lah gua. Manyo? Baa rancak ah, putiah, kamek, bodi Spanyol. Kaki putiah, rambuik panjang. Idaman den lah, Miang. Baa dek ang jatuah dek onetek tu? Salamak tu tadi ah. Ndak baa doh. Ari lah sore ah. Pulang awak lah. Alah. Molah, pulang lah. Kak, iyo. Eh, Gang, den patang manciang bawa ko, Gang. Banyak den dapek ikan nyo. Bisuak manciang situ lah. Jadi? Ah, tapi sabalum nak pai ka ateh tadi mah, ado nampak cewek tu, Gang. Di ma nampak cewek tu lah? Di dakek tu ah. Di ma? Situ lah. Oh. Oi, tu tu ah. Oi, di ma lah kakek tu? Ah, tu cewek tu ah. Caliak lah. Oi. Bantuak si Kirai nampak mah. Kok dicaliak-caliak si Kirai ko lah rancak se kini dak? Bantuak ubi bakubak kuliknyo dak ah. Iyo. Deh, nan sorang tu kamek lo bantuak mah. Hei, lah dari dulu den pantau tu dek ang mah. Pek lah, double date lah. Foto-foto ko, kan lah tolok dek ang. Aden lo ang ago, den gasak kini lah. Ayo gas. Eh, tunggu lu, bawaan tingga. Ambiak lah, capek lah. Adi. Eh, Kirai mah, bisa numpang foto tu? Apo? Numpang foto? Kok nio foto, foto salah surang, manga numpang. Foto baduo jo Kirai maksudnyo. Eh, ndak, ndak, ndak bisa lai doh. Berang nan punyonyo beko. Sia nan berang? Kirai kan alun ado nan punyo. Iyo alun, tapi lagi dakek iyo. Ha, samo sia lah tu, batea se mah. Ha, ndak tahu bang doh tu, samo Bang Altaf. Ha, nio lah samonyo tu, rancak samo bang lai. Bang lah lamo naruah raso mah, cuman takuik nyampaian. Eh, pailah ka situ ah, jan maago-ago lo siko lai. Sabanta lai alah ado nan punyo. Jadi, ndak usah baharok-harok bana, bakaco lah samo muko surang dulu. Saumpamo pun indak lo nio ka situ doh. Iyo, tu lah, Bang Altaf tu urangnyo jaleh, elok laku, alim ulamo, ndak kayak situ doh. Pamain judi, pamain slot, masa depan ndak jaleh, sia lo yang nio ka urang kayak situ dak itu Kirai. Alah, alah, mah, den sumbek mancagalin jo bakwan ko lai. Mau pelek lagi? Malah, paneh ati den siko mah. Lamak lo bakwan ko mah. Eh, iyolah. Oh, bisa. Ko, ambiak dadang. Tadi sok lo gayang. Rai. Iyo, Da. Rancak sanjo ko ndak? Baa tu, Da? Yo, sarancak hubungan awak salamo ko. Maksud tu, Da? Uda nio serius samo Kirai lai. Serius baa ajo lai, Da? Ko maksud Uda? Kalau model tu, Kirai ni nio, Da. Riz. Aduh. Caliak ko ah. Ataf ah, tunangan ah. Mano, mano? Caliak. Ko ah. Oh, iyo mah. Oh, iyo mah. Serius paja ko. Wah. Hai, iyo dak manenggang saketek alah paja tu. Aden nan lamo maintai, inyo nan manyimba tu. Manga lo ang nangek? Inyo nan dapek dulu ka manga lo ang? Pokok e tabujur lalu, tabulintang patah, kok indak jadi den jadikan juo. Percuma se nyo ki, dak ka mempan ge deh. Hei, Man, strike dek ang ah. Woi, tak, elo, elo. Woi, lumayan lah. Ikan dek ang, ikan dek ang. Weh, den dari tadi lun dapek lai baa. Samo ah. Dapek ikan dek ang. Oi, Ki, Ki, Ki. Apo? Dapek ah. Weh, gadang lai. Weh, kuat dah, kuat ah, gadang dek ang. Oh, jadi lah. Daripado tangan kosong dapek bawa baliak. Ang ma ikan ang? Onde, yo sial bana iduik. Cok, elo lu. Onde, bunyi nyo ah. Apo ko? Elo taruih. Onde, dak dapek dong nyo. Apo umpan aja? Putiah manciang mah. Onde, ku gadang kan tadi mah mungkin. Takuik lah. Lobih ado nyunyik tadi ha. Weh, ari nak ujan ah. Pulang lah lah. Lah. Takapuak siko ko. Pulang. Kilo den ah. Pulang itu lai. Kok dak lalu dek pakasiah, anak si Jundai maikuik di balakang. Bia mancicik darah di lihia, alun dapek, alun ka baranti. Sampai model tu bana nampak, banyak padusi nan lain mah. Suko ati den, den kan cinta mati. Tu ka bangang, ha? Iyo, bek tu. Cinta ditolak, dukun bertindak. Pokoknyo tu mati. Ayo, tenang ya. Iyo tu. Iyolah, apo yang ndak? Hujan labek-labek, timpo galo-galo. Mon, ha, ambiak kotak tu ciek, Mon. Nan mano? Yang itu, ha. Itu? Ayo, jadi aman tu. Aduh. Lalu. Saya nikahkan engkau, Abdul Altaf, dengan Kirai bin Walid, dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Kirai bin Walid dengan mahar tersebut dibayar tunai. Bagaimana, saksi? Sah? Sah. Oi, lah dapek info dah? Apo info? Lah sah Altaf jo Kirai mah. Hah? Apo? Sah? Sah apo cak ko? Oi, kalah saing ang mah. Kok den caliak mah, Altaf tu dak lo ganteng bana, masih ganteng ang lai. Indak kayu janjang di kapiang dek ang mah, tabujua lalu tabalintang patah. Alah. Ibo den ka ang, jak dulu ang kaja, dak lo dapek dek ang deh. Eh, muak lo den lamo-lamo kok mereko ko lai mah. Ciek jalan paling ampuahnyo. Apo tu? Gasiang limo puruik, banang pincono. Eh, raso ndak ka mungkin dek ang mah. Eh, ang cubo lah lu ka dukun di ujuang tapi aia godang tu. Eh, lah mah, lah mah, pulang wak lai. Eh, pulang, pulang. Apo se nan ang pikian lai? Tabayang taruih si Kirai dek den, Yang. Niang ambiak si Kirai tu. Ambuek se inyo bacakak jo laki sampai bacarai lah mah. Hah, ma lo bisa model tu, ya? Bisa, cek den. Ang agi ka baji, eh. Hah, ka baji apo lo tu? Kok kanai ka baji kecek urang mah, lah hancua ka birau lai. Satiok urang dak ado nan suko ka awak. Oh, ka baji tu. Ka baji tu samacam kondisi yang disangajo dek urang jo caro gaib mamakai alemu setan. Ha, iyo. Ah, ka baji tu bisa lo mambuek urang laki bini bacarai. Ai, kalau itu ramuannyo mulai dari limau puruik sampai kain kapan. Ah, tapi masalahnyo mah. Ah, apo tu? Ndak tahu den tampek dukunnyo ko. Ah, den tahu mah. Ah, ndak baitu doh. Ang anta den bisuak lah. Jadi aman tu. Ah, jadi. Woi! Manga lagi lens ko. Oi, apo ko? Ah. Amak den. Barangkek ni lah sakolah. Ah, barangkek ni. Berang ni, mah. Sangat ciri kan, mah. Dah, ma pitih ka pasa untuak bisuak? Kan lah Uda agiah patang mah. Pitih untuak a jo lai? Ma cukuik dek Uda, kan lah abih check out Shopee. Yo ndak tahu diuntuang kau nak. Kama kau pai pitih tu? Mangko cari pitih tu banyak-banyak. Caliaklah kaadaan kini, jan sok-sok kayo lo bagini. Eh, den manyasal dapek laki bansaik model ang. Eh, talopek kato-kato kau mah. Dak bersyukur saketek lah kau. Jan mangecek. Jan tampa kau. Den kini marasai mangalah dek ulah cinto. Adiak den sangko sarai ilalang malaki rono. Eh, dak nyampan ilmu ka baji patang nampak urang. Ko tapaso gasiang limo puruik panang pincuno bamain kan ko lai mah. Iko jalan satu-satu nampaknyo. Kok ka gilo-gilo lah nyo lai. Labiah pikiang tu, beko mambaliak klep ka ang ko. Itu kaji nan kaduo mah. Kok kini gini, kok bisuak bisuak. Eh, ari lah malam lo ah. Pulang ado cik lo ah. Ikuik den cik, Dik. Eh, ndak, ndak. Iko urusan den ko. Eh, ko gitar ko. Manyanyi lah surang lai, den pulang lo. Ko. Ayo, sembarang ah lah. Lah, den pulang lo. Deh, lelok mo. Deh, neng. Eh, deh, mati lah, leh, meng. Eh, konek deh, mah, konek deh. Nyik, tolong ambo, Nyik. Ka manga, Ngku? Ka mangguno-guno paja tu, Nyik. Yakin Angku ka maniayo anak urang? Yakin sabana yakin, Nyik. Awak indak tarimo doh, Nyik. Lai babawo foto batino tu? Lai, Nyik, lai, Nyik. Ko, Nyik. Sia namo e? Si Kirai namonyo, Nyik. Yakin Angku ka maniayo anak urang? Yakin, Nyik. Lai kan bisa Angku mamanuahi syaratnyo? Indak dapek, pasti ka awak dapek aniak. Angku harus mancari limo puruik jantan nan agak gadang. Kalau alah dapek, angku impik jo batu nan gadang. Lakukan saeloknyo di saaik cahayo matohari basina samanjak pagi sampai patang. Sabalum diimpik, angku bacoan mantra. Sudah tu biakan limau tu kariang. Katiko sudah kariang, angku lubangi limau tu samo pinjaik, masuakan banang pincono. Tapi, saketek jo angku salah dalam lakukan ko, ka angku balak sadonyo. Kalau model tu yo ndak talok dek awak doh, Nyiak. Tapi tolonglah awak ciek, Nyiak. Awak iyo nio mangguno-gunonyo, Nyiak. Sakali lai den tanyo, iyo sabana yakin angku ka mampangguno anak urang ko? Yakin, Nyiak. Kalau iyo sabana yakin angku ka mampangguno anak urang, ah, ndak baitu doh. Angku bawok jolah limau tu bisuak, ah, bialah ambo yang malakuannyo. Jadi, Nyiak, tarimo kasih banyak, Nyiak. Eh? Ndak samudah tu doh. Bisuak patang tu, angku bawok sakalian cincin timbago. Jadi, Nyiak, bisuak ambo bawok, Nyiak. Nyiak, lai ado pakasih untuak anak gadih ciek, Nyiak? Pakasih jo ang lai, bini ang jo lah tigo ang mintak kamari ko mah. Ndak cukuik-cukuik se ang doh mah. Eh, tambah ciek lai, Nyiak. Ah, bisuak se lu. Iko suak salasaian dulu, ha. Be, eh. Dia bayang ko mah. Mangang. Tu mintak pakasih ka Nyiak ang bongi lo ka den. Dak baitu doh, Nyiak. Pulang kami dulu, Nyiak. Ko, Nyiak, ado saketek untuak Nyiak, Nyiak. Deh, tarimo kasih. Ah, pulang kami dulu, Nyiak. Ah, jadi, hati-hati je, ya, lah. Eh, Nyiak. Yo. Eh, di ma lah limau ko yo? Di muko ko lah. Nyiak, iko sarek yang Nyiak mintak. Den sakali lai nio batanyo ka angku. Iyo bana angku ka maniayo anak urang? Iyo, Ngku. Awak lah sakik ati bana samo inyo, Ngku. Lai talok angku manangguang doso tu bisuak? Lai, Ngku. Kalau bisuak, bisuak lah ambo kaji, Ngku. Pokoknyo kini ka ambo pagunonyo, Ngku. Jadi, lah, kok mulai se lah, ndak? sialang alang anu, anak sialau alau mandi, den pitanggang den pagilo si Kirai kini. Gilonyo nak ka Jawa, hai hantu si Rajo Hawa, engkau den suruah den sarayo, japuik arwah batang tubuah si Kirai kini, agak bawok juo. Kok dek namuah kau den suruah, kau disumpah Quran sabanyak 30 juz, sabanyak titiak nan di ateh, sabanyak barih nan di bawah. Tapi kalau kau namuah disarayo, masuak sarugo engkau basamo den, berkat kulimah la ilaha illallah. Cukuik iko untuak malam kito kini. Jadi, Nyiak? Untuak ureh ko, ang pakai iko ka lalok salamo 3 hari. Untuak pamakaian nan samalam kini, sabalum ang mamakai ureh tu, ang baco nan lah den tulih di karateh ko. Lai jaleh dek ang tu? Lai, Nyiak. Nyiak, iko mahar yang kapatang Nyiak mintak, Nyiak. Cincin timbago. Lai bakarilahan waang maagiahan ko? Lai, Nyiak. Untuak si Kirai, apo pun ka den lakuan, Nyiak. Jan angku anggap iko untuak den, iko untuak nan gaib. Nyiak, ko kan alah sudah, Nyiak. Alah. Kalau pulang ambo dulu, baa nyo, Nyiak? Jadi? Ko ado saketek pambali rokok tu, Nyiak. Tarimo. Tarimo kasih banyak. Samo-samo, Nyiak. Ndak basumbayang, Kirai? Lah, ndak sumbayang lu. Kirai, Kirai. Oh iyo, ureh tadi. Di galok bulan, tolong bangkikkan aia pialo, sintakkannyo lalok di tapi katiduran denai, maimbau sibiran tulang, balahan nyawo japuik tabao, japuik tabao di tangah malam, den buek cando di serai limo pitanggang, raso ditikam si saga jantan, mato batanggang, hatinyo pitanggang, bia amuahnyo turuik denai malam nan ko di galoknyo malam. Pitanggang, yo anguih hatinyo batanggang seso, rindu dandam pitanggang nan ranyah tak dapek rintang batamu mangkonyo sanang, oi angin malam bahambuilah. Kirai, Kirai. Oi, kama tu? Ka pai ka situ sabanta, ah. Singgah lalu, ko ado carito saketek, ah. Ah, jadi, jadi, jadi. Eh, kalian tahu ndak? Babarapo hari ko ndak lamak badan den doh. Kek ado yang marasuki gitu lah. Ah, dek apo kau lah cubo ka bubek? Eh, lai dak manggigau kau? Eh, mano ka manggigau lo kecek kau tu? Kan dak kanai ilmu itam. Hah? Ilmu itam? Bisa jadi sih, tapi den kurang picayo lo nyo. Raso den mah, kau tu kanai gasiak limau puruik. Mangkonyo kapalo kau tu paniang. Mangkonyo kau batanggang dek nyo mah, lai jaleh dek kau. Iyo mah, kapalo den acok paniang. Tu, den acok galak-galak surang, kecek laki den. Picayo ndak picayo, ilmu itam tu emang ado. Tabedonyo ado yang dalam. Hei, hei, hei. Kalau kanai si Jundai tu, nan partamo gilo, nan kaduo mati dek nyo. Eh, sabana lah kalian. Kau pabanyak se lah ibadah, jago diri kau jo ilmu agamo. Jan pernah talengah kau, jikok indak nio mati kanai gasiak limau puruik banam picono tu. Eh, hati-hati jo. Eh, emang mau pulang-pulang abih aia di sikolah ni. Eh, kalian kan carito alun sampai lai doh. Yo, baliak lah kalian. Eh, ye. Ko teh dah. Oh iyo, Diak. Sagiko lanjo untuak saminggu kini lu, Dik. Iyo dah, paham Kirai. Mungkin iko ujian iduik nan harus awak jalani. Dek kajadian malam tadi, cameh-cameh Kirai rasonyo dah. Ado nan baniaik buruak samo rumah tanggo awak mah. Intie, ibadah awak jan sampai putuih, supayo ilmu itam tu ndak masuak ka rumah awak. Ingek sajo awak punyo Tuhan. Tapi, ilmu gasiang limau. Eh, alah, alah, tu. Mau masuak lai, ari lah magarik. Kan padiah rangkuang, aia dak ado, gorengan dak ado. Piti dak lo ado, deh. Piti dak lo ado lah. Aduh. Ang kok dandam lawan den, dang. Ba bini den ang guno-guno, ah. Dek ang, tibo-tibo langsuang tensi siang mah. Ma bukti den manggaduah bini ang? Kok den sipak palo ang ko ya? Lai tahu dek angku, perbuatan yang angku buek itu perbuatan syirik. Woi, ang dak tahu apo-apo, jan sok tahu lo ang mah. Indak mungkin lo inyo mangguno-guno bini ang doh. Rancak dari bini ang dapek inyo mah. Yang caliak nang. Angku diam, jan mambela-bela nan salah, den sipak kudo nan angku beko. Oh, ang di siko sok-sok mambela inyo lo, den jong taleu mah. Eh, tu apo nan ka biji dah? Eh, jan ang ago-ago. Ang jua den bali mah. Ah, buka langkah, lah, pasek, buka langkah dari sinan lah. Ah, kau dah pikir. Kau dah ang kau. Ah, buka langkah dari situ lah. Woi, aja salah, salah. Anak angkau alah, tu. Alah. Oi, alah, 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 alah. Manga lo kalian mado palakalangan siko. Ingek awak iduik batuhan. Bini awak dibunuah-bunuah, eh, tak? Ma bukti dek ang? Dak amuah kayak itu doh. Kito tonangkan pikiran dulu. Lah, kito tonangkan pikiran dulu. Woi, manga, manga. Alah, alah. Alah, alah, nah. Alah, alah. Selesai dah dulu, ah. Bunuah ang. Alah, nah. Alah, bola lari, Jang. Alah, alah. Mulai, Tat. Paja-paja ndak salasai belum. Ah, mulai lah, pulang, mulai. Rumah tanggo ang tu ndak salasai. Kacau balau. Eh, kalang kabuik, ya. Apang, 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 kaja cingdu hari ujan. Eh, ngapa, eh? Baserak lo. Barangkek lah, barangkek lah, barangkek. Eh, alah, ya. Deh, baa dak mempan ilmu nan patang ko, Nyiak? Dak ado ilmu yang lain lah tu, Nyiak. Lah sakik ati bana awaknyo, Nyiak, ah. Alun takilek lah takalam dek den. Iman paga dirinyo kuaik bana, jadi susah untuak malawannyo. Ado ciek lai alemu nan bisa malawannyo. Yang partamo gilo, nan kaduo mati. Hah? Mati? Jadi, Nyiak, laksanakan, Nyiak. Daripado ambo mancaliak inyo bahagia jo urang lain, bialah inyo mati, Nyiak. Kok mati, mati, Nyiak! Gasiang tangkurak batali jo banang pincono. Laksanakan kali, Nyiak. Iko ameh panambah sarik nan patang awak agiah, Nyiak. Ko, Nyiak. Angku harus ikuik batarak di kuburan urang mati badarah nan indak wajar. Sasudah kito batarak, kito ambiak tangkurak mayik tu. Bisuaknyo, bia inyiak nan mambarasiahan gasiang tangkurak tu. Sudah tu, baru bisa kito mainkan gasiang tangkurak. Jadi, Nyiak, ambo barani malakuannyo, Nyiak. Siapkan sadonyo. Sudah mugarik, kito barangkek. Siap, Nyiak. Baa, Nyiak? Gali lai. Gali. Nyiak! Ujan ari, Nyiak! Pitando hukum nan balaku, tapi alam nan indak mambanahi. Taruihan! Kutukan jin si Rajo Hawa. Baju putiah sarawah putiah, duduak manjuntai ateh pamatang. Jikok tak lalu dek pakasiah, si Jundai nan ka datang. Jikok tak lalu dek pakasiah, si Jundai nan ka datang. Jikok tak lalu dek pakasiah, si Jundai nan ka datang. Baa ko baranti ujan nyo? Pitaruah alam. Rasai alah dek kau mamanjek dindiang, gasiang tangkurak, batali jo kain kapua. Iko jantuang pisang yang Inyiak mintak ni. Gasiang tangkurak, banang pinjolong. Hai Inyiak si Abate nan diam di pintu langik, hai Inyiak si Alun Linta nan tagak di pintu bumi, mangko turun sarato patuih, mangko tibo sarupo kilek ka badan diri si Kirai. Gasiang batali jo banang pincono di patang Kamih malam Jumaik, jikok lalok tolong jagokan, jikok tagak suruah bajalan, suruah sujuik di kaki ambo. Eh, piniak tu, Ustaz. Kaca, kaca. Kaca, kaca. Rizku alah. Tahan, Ustaz. Buat tenang, buat tenang. Sampai dah, sampai dah. baalif lazim barakamatullah. Hai siriah silingkuang sati, balingkuang nago badanguang-danguang. Bujang hitam si Rajo Hawa, si Jundai Lapeh kau banamo. Siriah den siriah makrifat, batangnyo tulang bilakai, nyawo ikaik lapeh rago, nyawo lapeh karago. Hai Rajo si Bujang Hitam, si Rajo Hawa. Dari darah barji Hawa engkau baaso, aniang engkau di Lubuak Sikapiang, jalan engkau di Pancuran Gadiang, ingek sumpah engkau kapado Alif Lam Mim. Dibawo angin sayuik sampai asok kumayan nan mambumbuang, dibaka si jantuang pisang, sairiang salak anjiang mambunyi. Ambolah Alif Lam Mim. Mangkuih ilmu si tujuah rajang, tabang malayang ka rumah si inyo. Ado atau indaknyo ilmu tantang buko, yang pantiang awak tetap di jalan Tuhan. Pakuek iman di dado, janiahkan hati satio saaik. Semoga kajadian iko indak ka taulang lai. Yolah, Tat, makasih banyak. Lah, ambo pulang dulu. Paga diri jo iman. Tat, hati-hati pulang, Tat. Yo, ambo pulang dulu. Lupoanlah kajadian malam kini lai. Lah, sumbayang lai lah. Tapi lai bisa mambueknyo mati. Baa dek mambantiang gelap kanyik lek ko. Awak cubo sakali lai, Ndak. Untuang-untuang tembus dek kito ko. Jadi, Nyiak. Mangko turun sarato patuih, mangko tibo sarupo kilek. Baa dek putuih, Nyiak? Itulah sado ilmu nan den kerahkan, maleh tahu dek angku. Lah, suko ati Inyiak se lah lai. Intinyo cincin ameh tu den baok kini. Abih carito untuak paja tu, ndak dapek ndak enti lah. Tunggu lu. Ado ilmu nan paliang ampuh ciek lai. Lah, Manyik, ndak picayo ambo lah doh. Mati se lah lai, ndak dapek ndak enti lah bareko ko. Hah? Dah, tunggu lu. Hei, tunggu lah. Weh, Kaleng. Weh, Kaleng. Woi, ulang liek capek, woi. Tiga. Ayo, ayo. Kinyak, ayo, kinyak, kinyak, ah, kinyak. Wah, kinyak, siko. Cong. Onek. Bengali. Gacor hari ini. Om, terlalu, Om. Ma, selamat dari ado apo itu kakek, atau pajik, Ma? Pajik dulu lah. Oh, ambiak sen bak wajah tu, tu, oh, Pak, slow mo. Kau pajik dulu nya. Iya, ndak. Anu, anu, anu. Iya lah, bantu urang yang ni. Iya lah, bantu urang yang. Iya, ang sopir spesifiknyo. Iyo, bodi gitar Spanyol, rambuik panjang, baju putiah, bajunyo putiah. Iyo, cang. Ada putiah, nak. Ni aja dia tu, ah, ya. Bagus tu. Oh, jadi mok. Pelas. Mok. Apa, panggang tu, Bang? Eh, den lah aku. Gasak kini lah. Ah, ayo, gas, ya. Itu tombak. Wah, ngomong. Alah, alah, alah. Dek, kok kacau semua. Dia ramai. Indak mungkin lo yang gunung-gunung yang rancak rapek. Apa aja di Pas buka angka. Satu, dua, tiga. Uju lai kin saung ko yo, Mak. Lai dak ado sasaki, pi ko tali ketek yo, Mak. Sapo nak? Woi, ngapain tu? Woi, woi. Iku ilmu Tito juara aja. Tito juara aja. Dua, tiga. Jatuahlah ka bawah tu, bangsat. Hei. Hei. Kinjak ka sampiang kaki, Bang, nek. Ah, tu, ah, tu, ah. Tiga. Tiga. Oh, yo.